«Ты лиса добрая». И асьмелэн ведь меӵак добра кыл удмурт кылын эквивалентэз ӧвӧл. Туж тунсыко вал учкыны, кызьы нылпиос сое берыктӥллям. Ну, тросэз нылпиос, кызьы улонын асьмеос шуиськом, ӟеч шуыса, ӟеч сюлэмо, небыт сюлэмо шуыса берыктылӥллям. Андрей Клементьев уно аръёс ӵоже ини «Перевод в поле многоязычия» вожвылъяськонын дунъясь луэ. Туэ но со пыр 30-лэсь ятыр нылпиослэн ужъёссы ортчизы. Ӵапак сомында нылъёс но пиос текстъёсты удмурт кылэ берыктӥзы. Оглом вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетаз Удмуртиысь сяна Татарстанысь, Марий Элысь, Оренбург, Пермь, Екатеринбург, Нижний Новгород каръёсысь 160 пала ужъёс вуизы. Ӟуч текстъёс 20 пала кылъёсы берыктэмын вал. Удмуртэз сяна пор, бигер, коми-пермяк, япон. Тужгес но трос переводъёс вуизы англи кылъя, 60-лэсь трос, ну, кыкетӥ интыын мынэ удмурт кылэ берыктэмъёс, со 33 перевод. Тужгес но шуг вал дыр нылпиослы берыктыны, котьку но луэ, кушето сложной предложениосты. Жаляса верано луэ, арысь аре сыӵе буквальный перевод лэсьто. Туннэ нуналлы вожвылъяськонлэн кык люкетэзлы йылпумъянъёс лэсьтэмын ни. Вормисьёс пӧлысь одӥгез Алнаш ёросысь Тамара Ермакова. Басьтӥ мон переводитьтыны текст «Маяк и звёзды». Переводитьтон текстэз секыт ик ӧй вал но, куд-ог кылъёссэ юаны луи анаелэсь, кудъёссэ словарьысь учкыны. Нырысетӥ инты басьто шуыса малпанам ик ӧй вал. Ну, тодэме бере мылкыды ик бурдъяськиз. Вожвылъяськон дышетонэз азинтонъя институтэн но йӧскалык лыдӟиськонниен радъяське. Конкурс куинь люкетъёслэсь. Нырысетӥ кыказ анай кылъёсысь ӟуче яке ӟучысь анай кылъёсы берыктоно ке вал, куинетӥез аспӧртэмлыкогес луыны кулэ. Сое ми нимаськом сыӵе онлайн-сессиос, куке вакчи дыр куспын, ог-кык час куспын, нылпиос берыктыны кулэ кунгож сьӧр вотэс памысь, ивор вотэс памысь кыӵе ке но иворъёсты. Вожвылъяськонэз радъясьёс верало: пиналъёс кылысь кылэ берыктӥсьёс ӧз луэ ке но, вераськон, гожъяськон кылзы уз ырмоз, чеберлыко литератураез анай кылъёсын лыдӟыны мылкыдзы ӝутскоз. Нош со валтӥсез. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».